O Gymru I Ghana gan Nest Gwilym, Clwb Gwawr y Pennau. Fy mod I wedi magu yng ngodre'r aran, y môr sy'n fy swyno. Does dim yn well gen I nag ymlacio gyda llyfr a gwylio a chlywed y môr. Dwi'n hoffi credu mae'r rheswm am hynny yw bod y môr yn fy ngwaed. Capteiniaid llong oedd fy hynafiaid ar ochr fy mam. Capten llong o Llangallom Moelfre oedd fy hen daid, ei frodyr a'i tad cyn hynny. Mae stori fy hen daid yn rhyfeddol. Collodd taid ei dad, Capten Richard William, pan oedd yn fabi, mewn damwen oddi ar y fordir Affrica. Diwedd Awst 1913, roedd y Capten Richard Williams yn gapten ar y llong SS Bacana, un o longau cwmni Elder Dempster, Lerpwl. Roedd y llong yn dychwelyd o'r Congo yn cludo mahogany, olew a chnau, rwber ac eifri. Ar ôl mynd I drafferthion mewn storm, cafodd ei gyrru'n rhy agos at lan a suddo yn y tywod yn half a sini, sy'n agos at ffin gyda traeth eifri. Ceisiwyd cael y llong yn rhydd a daeth 2 long arall I helpu. Cafodd y capten gais gan gapten un o'r llongau yn gofyn iddo fynd ato. Aeth gyda nifer o fechgyn ac asiant y cwmni llongau mewn surfboard I gyfeiriad y llong, ond dyma don fawr yn taro'r cwch a'i droi. A chybwyd pawb, heb law fy hen daid. Ymhen 4 diwrnod, daeth bwyd o hyd i'w gorff, tua 2 milltir I ffwrdd. Yn ôl y post-mortem, nid boddi a wnaeth, ond cael ei ladd yn dilyn cracio I benglog pan gafodd ei daro gan y cwch. Ef oedd y dyn gwyn cantaf i'w gladdu yn y rhan hon o'r llewyn Affrica. Derbyniodd Annie fy hen nain adroddiad y pyrser, barometer a chloch y llong. Mae'r gloch yma gen I yn y tŷ a'r barometer gyda fy modryb. Bu fy nhaid yn ceisio cael mwy o wybodaeth am blynyddoedd yn ofer. Yna, ym mis Hydref 1978, clywodd sgwrs gan Stephen Griffiths, athro a dreuliodd 2 flynedd yn dysgu yn Ghana. Ymwelodd â half a sini a gweld sgerbwd y bacana ar y traeth. Cafodd ei gyfeirio at fedd y capten. Braf oedd gweld bod y bedd yn cael ei gofal a bod y trigolion lleol yn ei barchu ac yn gosod blodau arno. Mae'n amlwg bod Capten Williams o Gymru yn ddyn pwysig yn ei golwg. Cymaint felly fel bod na Capten William Hotel yn y dref. Cafodd fy nhad gymorth gan Capten Gwyn Parry Hughes Caernarfon I leoli half a sini a chael manylion am y bacana. Bu'n siarad â John Prifty o Iwerddon a bu'n gynrychioli I gwmni Elder Dempster ac arfordir Affrica ac adynodd luniau sgerbwd y llong. Cyfeiriodd hefyd at hunangofiant Kwame Nkrumah, arlywydd cyntaf Ghana wedi iddi ennill annibyniaeth yn 1957. Yn y llyfr, gwelir llun y llong fel yr oedd yn 1956, ac fe ddywedodd Nkrumah, "The bacana has been a landmark for me as I was born in Ukrul near half a sini. I remember the stories that circulated about the cause of the shipwreck, how the god of the river Ama Axul, wishing to visit his goddess of the neighbouring river, had planned his disaster in order that he should have a boat at his command. The people still say that they see the lights of a ship believed to be the bacana as she set out to sea at night and ploughs her way to the river." Bu fy modryb Sian a Dave ei gŵr ar berer undod I half a sini yn 2010, cof am taid a'i dad y Capten Richard Williams,
ac i ddangos parch y teulu tuag at bobl y dref. Gwelwyd fod y bedd wedi dirywio, felly penderfynodd fy rhieni a'r trigolion dalu i'w drwsio. Ar yr 8 o Awst 2013, daeth gweinidogion, arweinwyr y gymuned ac eraill at y bedd i gynnal gwasanaeth i glywed hanes y drychineb union ganrif gynt ac i gosod blodau ar y garreg i gofio am y copten. Pwy wyr, efallai bydd rhywun o blith y genhedlaeth hon neu nesaf o'r teulu yn ymweld â Haff a Sini yn y dyfodol.